Duniani sote tu wageni, tunapita tu, kila moja kwa zamu yake. Tuko naye. Mungu tufundishe kuhesabu siku zetu, hata tukilala tuwe wako, ili asubuhi njema ya fahari sote tuwepo pale, ili asubuhi njema ya fahari. Yesu msalabani, Bwana nayopekire, watu nyana maneno Inyora Ayubu omosombo Nyasaye, akarore matemane mitambe nenene, kurende Ayubu ereta kweti moyo. Digo, tukumana na makonwa kirentera. Koiwera, yana utabane tisemi, bona giye kora bechande wete. Madukan. Igega tebaiga. Abantu bana ni gaba sibigwa. Ekiagera batani no komanya. Ekiagera ele kwanyangire. Komanyanje. Na inche ni kwange. Baisa kowe mukwanya one ekiagera kwangire koiwera amachiko ayane erenya sai muna kwanyire nere na tuange dingane ili atotire sabuni ekinekise michinene tabugia Petro yakaberenga teberenga ekinege sakwege choe ayamo 92 oda kuja ni 72 Yes, no, ya kalere que tal más y el hermano grande. Ah, sense, yengi.
Kama hivi. Basi nilia bakukurwana bamuhigene to munene. Abu ikiri abu. Ikiri na bamuhigene kitaka basoma byo. Mbase senirie abakwa kurubono bamuhigene to munene. Nakimwaiwa. Mbase senirie. Eba mbase senirie. Abakwa kurubono. Kurubono bakata ngotete. Bamuhigene to. Ibona kuigene to munene. Nokwa akarora ira sembera na kioro. Iwose seriye. Iwantu akasamilia wane sukuru na wana amanaka wakamba ese language. Iyo swahili nile songo na opposite. Mwaito na opposite. Kama nyomonto omwegene tunyasaya akara kurose seriye. Oyo otamwenya nitinya saa akure na kyare babana opasikirire. Garagiri tana gesyo. Igorana yawa tabaiga. Number 1 ganya tabarande mo bira ribaya nga abantu kuba akoni myaka barekeire na kibabara. Babako. Nobe kwa karwensi gosesemirie. Nkoro gosesemirie. Akerobe kugosesemirie ngiya obekwa omamanyeke no. Adena soma mugano. Ewa tabana omongi na nyangi akabatizwa mwaka 1949. Na kuruelio. Na tesenda kikongo kunanja matatu. Kuruelio da nyaka kwa kanisa uchoka le uchokolio. Na nyantoria bakumeta magisi. Gomulwete nyana ale botwa so sesemu kwa sita. Yati moko sesemu ni basa ati moko. Ora bere. Sesemu. Barenga. Bons. Bara bantu mamenye to gumo okora. Na oche kana kure onyesa na tankere. Ngota goikera. Ngoi kiwore bune nkelie kormoete bana ya ikirani nyumure ba mati. Ndebaba ya benda mati ya kana mati gote isiko. Ya te benzangu tiri. Ekera bantu bons. Bara sechimbere ime. Bararari. Asichimbera unatokera mako byatu mubeka ya sembera. Aha. Bara igweli ogiria. Bara pareki. Bara igweli ogiria Nyasaye. Na bara buona basoke. Baparanaki. Basoke kuruo. Bona bono ibugo na samangana akari. Bari bamenyete na gukuna banta bariri. Mbagote kukwikana na bari bamenyete buna banta bangai. Igomna bagosoka bonsi pi. Kigaiki church. Abenge ni bonsi. Ego mabuogo tandikire kenyoro. Baparani kenyoro yeito angancha babuya. Amare bayana basako chakaganda tuchana magenaga iga. Mare bayata yenda nyancha. Bachandikire kenyoro. Bachandikire kenyiyi. Bachandikire tabanto ngangati yare kawe buya. Yawe ke. Ande bagene tu Nyasaye. Jadi nyare nimokugene Nyasaye. Ande batartamaya. Bawe kiwo kyase. Okoboki ukubogima. Obokoboki baewe obogima bwa kare na kare. Na balia abale gokora mabe Ona abantu abatenseru, abantu abamwamu, abantu abakwara, abantu abali bintu bari kugikagika, abantu ababwate kitabia ingabunekye nyanchaba kuya kugwiririga ukujya barabulende ngaba banda gotya soko boki wekina soko boki wagende tie wekina ntereya ebukuyateba na mokorwa wetani yago jam na nyokamoke na nyogokoro gogwata na ndo mnango
Kigango ntaye family yomongina uminto yondereke kurwaria se kanisa ya Getare ogereta tore iga igamba tebi pole nene asenge ncho omubatokano yo gwokoi omongina akire nande chingaki nkire muntu nawa magatu engakire limo gane tibona ochire mwana Sakaria mwalimu nabanda abateje nga pole nene ikiagera nimanyete korana renge kuna kwarenge kwante tomongno abaminto abamwaru kinsema igantebe kanisa ya Getare na inu pole asikan sokieta na ina kiosipi iwato kugate amangana manene ayokomandokia ekenyoroge gosiria abantu sita asewikia yemo na somotenyo yomo unatora ngono iwato sinyire mnatogo kwai ochinoyena wapastava igomba gochereta mabera igoro banari kona batebyo mongina nyombanga igondo cherete pasta mabera pasta bonse ase gakieye nki yanya makweri ichoire aichoire ibara togo pangati semina wana semina teyo wana watokugate semina ya makweri koseba na moyo tuko yanto kona kogenda itukasiri tukonga ngakiga ngakiyaba wotabuyenga nkoyo na tebya bami tomo inari ma okorona ro kwete igoro yani ma okorona kweko gata igoro nko batebinga ya ikira matuko wanje tibwanja yani toko rasuti na kaoto tiera boli ibua o semba kabua ayebe esengenje wala ya ikira ase yani bale yana tigirao ganya sawa konye nsabe nsomeke bungo
nataka nsoma marika machani kontara soma kigango tunsara tato ito oyoro motongi goronense eranga kwame amarika machani na sabire nkaigwe ebyetalia olimokerigwe igoro amariko omoiko wala onchore nanda kuorokera ibunare ayabeke buno gwanja kwa okore kali no gwanja gweito kore na kugo saba gweito ase byetalia yeso romotori yeto bueno onari gwanja nsome amarika machani korwa somorangia asayo ngachaka goichana na gokwa moyo asengencho yemirimo yonsi ene chanderete inzeyerioba igwa wana mwana yakade mirimo mekongu abakore mirimo mekongu nobo ngaini buraye omuntu abakore mirimo mekongu nobo ngaini buraye nekisemi nokumanya kwaye konyore bintu korende nyuma yaye atigere omuntu omwao otabiechandrete okwegokya tigere omuntu omwao oyo otabiechandrete okwegokya nabirabyo tigera omuntu oyo tigara okwegokya nabirabyo ayibo igombosa naende mbosa mono ayibo igombosa naende mbosa mono igemere motoga ndata kwechandira abana banyasa so gutibwense kuna bono gwetangire abakanyaro omuntu agwetanga namburu aso kwegena akelanga yaya nganda asomya abana bane naitenje kwa omuntu naitenje kwa omuntu kuna abantu bandi ngata kiremambi yakubopatana abana bane sama mana naitenje tajane kose naitenje bwato ruya lakini yamba yetere bahati mbaya unataka kuwa na gatabo bahati mbaya umuntu yakara akode miremenda kwamu afamilia bana bana bose pi iriyaga netiare rigwe abana banyasa omanya korara anya mwana tiete ngumbu ekara karete tortete kwanda kiandebe omuntu mwana eroko kureduya suti kuyo mwana sasa minanero mwana pi omanyete ntonkere kyabenya matukaya egekon omuntu nabasa mepia ngana pi wana babula ifungo kwane lake igo nduo family wasomya bana kwa bechanda kabisa baikenga pi baga nezinonya nenyomba bagake omanyete kwigimeria batakana yeno mugondo bakurema omanyete muno moigori kwigimeria pi lakini no manyete nane no moto kinire roche esara nere nkoraira lakini manya wakwa musometi ogechanda bono ikirenda cyangwa kwa kirende utakora ngase na wale kwa rakateka ngara omuntu buganga ne akora bwana iga bwana kagenda matanga iliuma na temo moto kwa kiwando cha ngati aluka matanga memenya akamateringa baba emere moyeye na hana bateringa arige tane setwarenge kale omongino ekera matobande bare butamanga igo bakubambura ituko ndi wa manyogete ngati nekuwa bana kyala biragane tariseri igo bakubambaba nande to komora takwa ari kumoigwa sama ngana makomo kyagere binye bikura tabyarenge kanisa igo tinkwa bagotera obunya kuraye emere moyaye era ringe nyoro naenda mosenia awa tebya gatata ariko nagenga tata oharone mutikoni koraiga tapa bo muoba ngataringa omongina boy sucha ya imani akaremengo getara bakoremba ngoro ngabana basaka baburire bakoremba ngoro agasoye ngoreja igo
igati moke asememberia abapari bayata bana bari baminto igoro muya bantu bande bantu gukora bobe na tebi abande ari ngaki tiko bacha gukwane gentejo na tebi abande ngaki kari nganeri nganari borete tiganto litangase ngaki omonto kwa mana panyora nga tajo tinde kwa wekanonyene broti ya pirwe wekanonyene mete ya erote ya bariwe atebi abande moina ari na kwera ngaki kwa mana panyora Kimasini kiachire kikariki ntambe kira ine kibwato enyaga erechatarasi eyende metan eyende pes bake kikobra irigwa kule igokobe kwa mocha karamara de takorosi kwa mana kanya kimasini kiachire mabisa ko eyende wa eyende tobuga Mkigata keile, mkigata gota keile. Yede Kista dikomo to rikware kwegera rote, apande gento kibinto. Oruro. Nyumagama tu kamere, ore sana roriwe mete kwa hegerete, yara birese, bama na kana bono. Yare baina kiba ogete, bana tuatura nide. Bana rete mu berori, apande gento. Oende, makio kujatela. Amari mani, amari kwegento, igore laki. Igoro muya, tebugagere keke. Igawa abatua tigaire moyo. Nyaya bra tena ki, ane bra weke mtobia muya. Yendo be kebuya. Asense ya buti, awanta vange, ni baba kuwate, baba korara, bana na batiga enka yejoget. Igo yare ngebuya chinka cheito abantu bechoke zeke bitobya obuya obimanyere buya bokorara maswali tako bawo kotinar kora tigere banya saba seni igo nar kora batebiga abantu bamonene toko ebuya ekara kwa komire kora buya egere amaseni kwatigare ekero raire abantu bakuna kurira bakotela nyare buraira igaro muntu muya tiganya saba seni kwetra segeta jaje sero motori to sabe asabe ito kinechinga kinainde kwatira seni cyo karanta ngora senka yite ono gotware gotigera mate ya soko bako kwao ayobo maranya amanene anda karaturagwa mereka bawa tigare baga tekeke na kubwa mona sons yeso abo mutangani asekerege bako manya na sai gwetene mono welekanya una kani bako manya kono sesenye musangire kano yo kira ingana dia karanga kwan kurmagega all sitiga para kabudoli getie na bakuna kwantete lotwa sabaina sirika yeso mukuri yamano Malaysia singenjayo naganindete gento kende ekero cyamba cyo gutwa mate ali asumo badore kurmaye gutimo kamate iga abantu nabagendo abakire gutira abagata bagendo roro ele pande ke yokyale nginye family na rende mwaikole namo buna amatika taligoteba abana rwanja asana garare kuna bari bagenda gutiyari asenye cyo mugasotayo teruri bagiriye ndo basaba ikaransa mu buna toriyo ngona basaba ile mumo mu space eisaine naye ekerurangire muno amatika inamawe arafu iyo tende ametobego timas makoyeweka asenye cyo yo kurenda obosera oborwero obuna mwabuigo ninga mukagenda ensemende ase litkoyara ntwate bana mangana jogo batebania ayara ayense ntokanya batebani etwate pogokera omoyega bo mweri bo mwana yina siangie
na matera na videos na bigendreta wanagani ndiko wanaisi kikorera kia umuraka George kicha ingari tangani kia kwebicha na ndiki karansi kikorera ne kiora somo sangirikana umuraka George mongina nyanjoka ane kikorera kiora babara keiga wako kingo naroro ona yakwewa narogora ona mwespiga moko warokaiga egine mwakubicha ayanda maikubwati kikorera kyomugaka George Okingo George Ongeta linde ine familia yamo George Ongeta kikorera kyaye anye njio tagaenda nsemende oyo muntu Sakaria nabanale gwanchote bosi aigane family yao elinde abaiga batego koengora bakora kuri abo bakwe bagukumbura Grande, muayere, ngitegerio. Beke usaida bungoi kanga. Tu sabes Juan. Beke usaida bungoi kanga. Ore tiguru me bungoi kanga. Boy wo bonene.
kia kuwa wale kumuli kumulaki oyo nayo nakitanda ndikuing'ayamuli Diamono obeiro mwenye naye mutoroka bakoiga diamono igo nere mwekasi winje nende alwasa tambe simuruguru kono ufagwate mabaga kona maskani naru naraji mwakuwe micha kansahali ramaya church kwa ni moro buta sabatera elinde tabende neburekera wada ya chenjini naende ndoene tukakole winde ramaya church kwa ndio sabatera komo
ya mano Nyatengania asisakaria abanagania sebati meme bali nga subasangre kana magaro kaiwa elinde batuye Nyatenga no sakaria menyete na mame ndamana kamaranje baraka semore elinde meme Sakaria amana parents ne amateino nabanagania muri ali babakarire ngabalia bia mona sana tunashukuru sema yende tunagende mwana mwerega unarenga maseni ukisema wase kanisa una mwana perdoro kasere kwari nyabanga wale gotabake ubabarire birebe ikachenje karubrokas women ministry amana widows na ndio kanya na ale ayomo asekombe kigerdokas na wanaganya dokas we district ya tika sembole mara kaiga edinde nainu mara kanenga makire asenyocho yeri mumeriga Dia asenyocho baraba ke ukibotera komo edinde makwere sanenyo batera koduma majeto mungu nangangete ekara mwari ngase kyombe kinero baretete na inero ba umenti weke Hello? Bwana. Mbuye mono. Itu waktunya terjadi sonate kuatnya tuh apa? Sektor eruka aloy este ano sekali aku ngetok ini. Apa aire ke yoroko di apa kantora apa kantora apa macam apa baik so corona apa jika ia menggunakan senarai sebab itu apa yang nama semua ibadah semua nama itu waktunya terjadi itu yang mulai nanti nyata itu dia dibuatnya Rokok akhirnya yang mau nongkrong masalah itu, nih dia waktu itu semua nanti mau tokoknya kayak apa? Nah ini kalau aku mau jadi keok ini apa? Karena ini mulai, aku kira karena aku kurang yang dia mau nongkrong soalnya apa angin apa aku mau hati dari yang ini dong siapa? Yang menolaknya, oke ini nomor satu. Sekarang ini, aku pada saya yang ini nggak pernah tahu. Ngomong nggak sama atau ngomong nggak telepon, ngomong nggak beri, ngomong nggak itu ngomong. Jadi nanti pada masa materi apa itu itu waktu itu waktu jadinya. Karena kita harusnya mungkin itu orang konsep yang menjawab itu masih salah itu berbuat itu menarik suami. Boleh kan ada itu bukan berikan itu lah kita tahu. Oh macam daerah itu apa ini yang turun muatnya. Otoro seria o
Diamano Nateva Kipara Chinga Kia lakini Tato Mwabo Mary na Wagara Kaiga Elinde Akuricha Nanyo Ruake Wagara Kaiga Elinde Mumorole na dictionary yetu usi kero monto manna sire yako nyora mangana ya amakuru abwende kuiruja seke walikia bono yako nyora mangana itayo so no gisunto munene lakini tuwa kayitanga mbijamo na singa kiato to mu nyangeto amenye nere na inde aikiri ngakia batabanga bono tiambo nyangati muke mutuma nyabantu ndo nyara okwana kende kitobata nyasanga mbije mono point ya kabe gendo kirege nyutanga swire tyo mangana corona usaba ninja nanya leta abali moyo mbiyamo mate utaitana no mu nyangi kana akirigoja goja ngona icyande ngabono ngibona kigendera tekiyagera nonje bunande yomanyete isingi cyangatira amwe kuno kumusanga n'iki buti mbega to kinse jiga tayi wo cyana kana bana yo n'iki buti mbega unai mo gete ko tugera asiye ngao na bande ba rasino ko kima ba kwengenta Bono na mangana makongo. Bono aika yote betie maski. Ika luka lansa yote betie maski. Ai bono ngana kibono. Ngana. Nasa kote imo koga ndanda kore uwe. Nasa kote imo betie maski imo koga ndanda kore uwe kagara bona aye. Ai bona aye. Kimbo ikiyo senga kiyo bona aye. Ika aye maski. Nko umore kana siraka nya watala ki beke maski. Bono yekire ngaki Intua magambitwa bere ni corona. Musigane babere corona. Kokoro musigari kwaruke mask. Oko genda kwaru. Kokoro mugambi kwaruke mask. Mugambi ko genda kwaru. Nibiranga bya buri mbye bire buri. Bire kaniburi. Kwa nini yebona na kwaru? Nero buri kwa ngana nayo. Kwa nini gere kisi county igekire klasi. Na maroke gima abantu abara kire myaka butuburu. Base mu nyangi oranje. Uracha iwe ake pole, oke family pole. Oke enda soko gado, magosa naro baduri ba batide. Ona kwa nyaro mu ngama gatu kabisa, mogako kabisa. Na wana weka anzida ba wenda kunyukira na ukura kwa nanga na ya mungu wako naje na matanga hadi kanaka iwete buyabo ekyangu nora to kama nyanje ni ngojo mugambe nyonganda to ko manyasi na itile na itile ko manyasi kwa itile utakulenda na tumatwe sapa to manyenzi kwa nyo twele maski hakuna mbegete iga usenye tubuyati ngona na kwa nora ngerere nese ko timo ko ga ndengo ba yo ta tuba kana ngari ba ga kerele to ta bande kara ikawa ni mara moja wannan ne tane ni ba ta an tumo ke sai ta kire mu da mu ta ran ko iga mutana jiku ko ku wati maki ko chuali mambele ko roja ngana kita semua ganti manyita apa besar ayam biaya apa oja tufate sheria yatubwatiri chiko tafadhali na waomba na wasii yatubwatiri ndikala kana igongana Insa ndesa bani mungu atima utaka ina magunya gwele kan bro tikende. Kwa kuna sukari bara anu mino, wata longa kwa tonya kugamba nere. Na yote tusikamo. Akite kwa chama chika ya korona eneo imotata ikajitari ota kuna ende ile kwa kwa yoki nteyo imotata rabwe urerenda.
Sukanga ane ombe mwana ene tete masi yomo bete bima ete ko wono ko na tuli naye. Ikana nje ko sande. Beke masi kutu nya ko beka tabadali ka ko ke ndo mama rende. Meta. Mwana wewe aliyia kwa mwana kama masi. Yamo kwa nyango mwambi nyango nyango torosie mangado kwa matuka mangu. Ona yo mawate. Bani tubeke maski. Tubeke maski kwa hiyo yoro. Nikakenyanya. Bia ona. Ya mana? Ona na wanti nkiriti. Tukaletie ndete umurandia Josephat rinde arato murobulionde asentire Mtasi Kristo na wana sanga tunyara kwa wana nari ukera kwa ikira singa tuchinko abara ngira singa tiyo aba sumara singa tiyo wa kwa ya ziyo monena na kwa ya kunya kuinyolia tunyara kwa kwa maskani ikira nyasa ipo aba kwa tunyara kwa kia sekaringa wana saa kwa ngo tulikuwa elina nyara kwa ndo pasi tuwe district na wana kule nyonyanga ebya talenta iba no ko bakora bya senyangi yo mwere maokoro nyangige anda kento maitinga ningo wato what next koma ko dinaro na wana gani tena arabate kono vega 269 ko tawanga titoji na ho menyo pepere pricing titori na Tori hai gayomo Tiogo chatoga yomo Tiogo chan Titori na owameyo Tori yomo che porate Sayurika yomonene akameka miaka yonsi hoko meka miaka yonsi owomeyo womoreme watoriwe Watimoke Oyena Wateti Langkoi Durupena Nege Ingiruru Pentimoke Omoyahe Kiraiga Omonere Omanire Oulawaye Yamanto Erengati Eyokoti Mota Wa Benar bersama Om bacanya saya tak cuma nomoika na inde mbia mono ekina roko kutato itu na into turawana wao turabaga so butongina soko bari wa wetrasiri ngo musaba jamani ngeno mwana wese abana bawanya saa bakira semo sangre tanongo buno ya senye nje yokunyanya na to bambe senye nje yenyangi yo moyeri minto ma ko ni na nyangi nyasa na kutwara sabango nyangi ahe inyara ko ngia Nanyasa na kutwara sabango miko akire ngira base ya tifu na saa utu antire mwa sembaba utu watu na kuisi base ya Yesu inganya lewika isangamo 90 kuanja kwa nyasa wakoro kana nanyasa wa mahara onya rutetera na rutwara ya soburo tubaka na kare ndia mwana nyasa kwa nyasa bumuru na kwa yitiri yere tema ni asime release kwa pesa ya soko na witra soko kwa mfuriko amen
Ana pasa gota akorenta ringana eketo gwata basomi na uri ngo kanaria. Igo anda siasore na rona baba umukine kurugota utange gaiga ikera ndo chingaki ne kisa chachire. Ana wale sanje na ngani kwa nenga neo. Asango muna iga manya saa to ruchinko. Asango muna iga no nya saa igeti abana bae abantu bae banyakoba abatoreri banyarokei edinanya walingana gae. Nagani waso nsomo rukunga kama edinenya kolenda pasito asiri tabu kia Petro yeri ya tabire eyamo asiri kunga kia kia itemero tinimboka tunya arose mwana la pota First Peter chapter 1 verse 12 the primo passage yake. Nasema nikakatela Egoteba iga. manikakatela na Nyasaye Barabuo ni go ba manure. Asayo. And again, 2 Peter 1:12. Asayo na yako nanti. Asebinte bio otoire chira chine na mono. Napanga 2 Peter chapter 1 verse 12. Asayo Como te cobañoría mangana y botambe. Amerika gatayona tingo kama cha kubayoya amangana yo botambe. Nyamo ya manyete na muabe kirwe. No nyamo ya manyete na ine muabe kirwe chingo. Sekene kimwanyolire. Sekene kimwanyolire. Ono wale sa mwinga. Amangana kusomuga anda kana amangana tuhure ripuka zerinde abakora kana kolama ya ripuka zerinde. Iwana ninti tuwate kubayoya. Kazini yake jenaro lirenga boronge ko batura aso ko bainyoria abana sawa abatumbaga sawa barasira tete kama dikako tena jenaro lirenga mbia ko batura aso ko bainyoria aye ko imenyeta aso wamenyo bu amalanga yo etero menyete aso bikongeze abana sawa kile kitu ya kwa sababu mwayo tuna pinyo nina na nikira simu chandemene wose mundura wepane timbera ekra wana saa era se bitengese na ndetwa nyobe riba bari ngene riba sanga mangana korente ke tere kasa wale saa primo kaka ni manyete nga amatuko ngangare ndarwe aso wamenyobo abana saa na toa muito rasira tiete kuna kunywa nima ama tukomangare Yesu Kristo ngoreti nyakora asira tia mutangirikano mananga bila tuwa kinyangira ya mauko na mwero andate na yetu kumanya makuri muhukare abana Nyasaye ingi twara ko kwa matuka ya mwero tunyana tunyana amangana igo kwa leriba lenta hii ngana kuri Biblia ila nyare 40 okobeni kwa sababu ya Nyasaye kwa mwero Tomayo First Peter, rapide bono First Peter 4:11 okorera bwinde kunyara ukonabu. First Peter 4:11. Malika bateba? egoteba iga Abaminto. monga chana First Peter 4:11. Omonto para kwane. Omonto para kwana bana saa aseme sangre kanuya. Kwana mangana Nyasaye. Tinganya kwana mangana Nyasaye. Omonto para abo mukoregi. Abasamba bana sira tie tukara abakoreri. Akorere nechingu. Omonto yakore nechinguru. Nyasaye moire. Ekinya saa moire. Erinde Nyasaye togiwa. Erinde Nyasaye tate he. Asama nganosi. Wetrase Yesu Kristo. Wetrase Yesu Kristo. Asarere. Omonene na okobwa. Kare na kare. Yama ogora ambi. Ebebo. Na una rokura ona Nyasaye. Kore ndimo maite jiro mwana ino. Ase disi ya tike. Ngoro kupasa tifa tebara gupo. Ni gano mwanafunzi alibema. Na ile ni mwanzo Nyasaye tunaokonya tunarakuwa tena asimiri mwenye Nyasaye. Tukapenda arakusa kwa jina la pasta
Steven Ogige ate nere airitu program chine omatero Nyasaye tatombe kengi rambulense na inyembe mwana Nyasaye tekara watu wanjere tangalinga na yao iko wasa malika hamaten tatombe na ndabona yakirenza bana bawo bakanyatu bagi Nyasaye ko wari ngana likubaza Nyasaye biro tubaka na kare na manyirenga ni setani abwate sije asejenga na yao timanye kanena na Nyasaye ko hamba Iyorenya rendike sangamo na indwe netero msembego pasa Steven Ongira leta Nyasaye bwa maronya kumutumeka uwanja kwa Nyasaye bakoleka na sonsi ono tatumya kawamo na indwe paka tuwakombe na kupara kwa Nyasaye wite ngetrase ngetrase kufu mkolito amen Mwandu pasa Steven Ongira na wakwara wote Yamuna pasta uyomba saguto igaru mwanagusi kugema university aendera mudukuna kumusabira Nyasaye amukonye asine njuo kuri school abana wa Nyasaye wakenda wanene abutwa rure kinsema wa wote kwene kyokora na kumungina nyantige na kurira mune faru ngambo ya barisi barasiga tiyo batene barishya barasiga tiyo to asumusangira kano unariko basaba asimure penina barisi baito asentre ya bene nariko basaba mwakire saruti mu rusaga mu saruti yamana asimure yamu yakoze yokorera umugina nyankiye kurwasika nsite ya gatana Nyasaye yabasini wanke ntasa bapasa barasira tiyo bapasa barasira tiyo abona ariko basaba ndose asimure mu penina Wapasta barangay tumutuli wako mutumbi ya mama kina mpenda abona ariko basaba samasikali ya manana wako sarutiga wako mpaka iga ya manana na baseni thank you so much family kwa umira na liya na yetu arenge batya abona ende ngandira ko batebye na masameli ya manana asoba kwa nguru tujya tinterende weta ariko masameli ya manana wakasakaria liliki ya kweli bagatu wa ekina yariko basaba mokore ngabikira asene wana 19 emerongebere na isano ibere bagiyesa karora nyina Maria mubato nene mworo kiworia ntete ebya gatebye mworo kiworia iranyoko omurende bagorori tukeriyo Maria mwakaganda kamenya oyona ono lero nabona indinare kubatari kirime gitega nare muri munwa bere mo gukora unare kubasigita ngo mugakone totigaire mone nabakonye kisembe no bongaini bongandira kumurinda emara tubulera abantu bakora leta tenyo nara tubulera bakora leta tankiya netera abantu bane bamenye tabu babone netera amasirire ngo yamona atwara ngo komeye abonde betoba asoro antakomo nane umugato ngota na bako menye yake mengi bwana Nyasaye fara wale kumusabira hiyo na nkire ni anda siri yangu taje kwa watu murambya twabire n'ibiseka nene tukubaka Nyasaye na asebire nebi umuntu na pakonyire ntoro n'umuranyito ku East Kenya Union Conference uri mu byara kula kugusa bagwito uinteresse di transo kisomoto amen n'abatunzi mwensi n'ababyara bonsi n'abasani n'abakwani bairire sai tunomya asiri tukuliara era n'abo mugambi cyandikara sana abagambi nabo bacyandikete ashoboka konyo buno bwito bagenda batwa bayibwe yana kurwanya ona ntaho parese kina barabo cyagera buruiro boira ubwo asoiro mubere n'ikiko bwene turi kubwena kwabo igana inde maago sareka na system wingima bakapanya kwa umuntu wende bitawe kubwena inde
igona mangana no muganda ukwa na miri nkoma nkongo kabiria na singi joko liru no wa ito igona na wangu atara warandi ndia mano asuka na kunyuria ngenchi yeti ogere kabiria mwesiagera erinde turwa igana ne ndwali siagera ono gusiye ito ikomanya gotiga gocha matanga lakini watu wakire mukubara kanga wanti kana kitu maroboro ikiagera yente kineke izo jamano muganda yetwa abantu mwensi mwaka byara baito mwaka neka kata ikiagera mongina nangiye makubyara etrasinde mwaka biwe na bakayo ndonsi Zakaria na bonsi pi n'abantu b'ikinyoro n'abayidi awa batabataba nyasawo ito batogendi yotoikiria aende binatogendi ntoi n'abarimu n'atogendi bakabitabo kuna kokora magoito ase igo inganango jukwana sikaga chinke kiagera komiti rie kubeka makiko ngamwagerera na nje na hongo ikaranza abanyamuriso nito abatu mukutano tabi nando se dole kwanza ndu twatebani ngabakonyora abantu bayangana mororo n'abapasi ikagera toirenya mokanya abantu baitinya inama mu barande ondo dore ndi ya ndu komana gutyo ko barande bikuranga gutyo barande dora sababa bona nzame zungo birenga ikaratwaka n'abatwaka kurumaiga bamitumbararya n'abayibulita n'areta ndibatekurira kora yabo igo twaika byabana batuburi nga muri gweta karabita kasaka uko baburi ngitokulita nga ikerika byao naende nakigwacha igo nago ikubye sababu wakira eyindi bamakube sababu nga uyoma komot uyoma kubya uyoigamo kolone uyoma gukuru madenye sababu kurwatira uyoma gukuru uyoigayo igari uyumwabo uboyigo kogenda mpaka egere abasongo batebanga nindo justified koba gobnanda igonda ekiagera oboyibwane mongete sababu yokoba Babano atuise koiragana natigwacha uikonyo ari yakoreta sababu enene igake monte sababu ya moreta ninga abande no yominto uyo nere makomoke ukuruma mama mabega uyo no yominto ninke komoruma bega uikube sababu kiro monta kube sababu na kinjengo ikwangera na inkege kabana na tiara ndakaraja bakwane njengo ranga nyambi inari koba waiwana na tikero muntu nacha sababu nere ya marenda chasi kire haini igona kwa pare niti yao ko wa monta mata na kina bana ndiko daba kwa ya na kina na ya kina ndiko le kara kwa na kwanda pa ya ro ilingi yu ko dinga tewan kina ilingi ya pareta aende ya pareta ne kya tu ko jambe kwa boetania kwa rendo yeri nane igari ya Isaya kitabu cha Isaya kama wote matanga mata ne karamu kwani na wako andaka watu waso Isaya emewangeana na isato ekemu kya ye 10 na kiyewa tae sababu yon na tabanyo komote na tabo yaba no tatwara boindi inchwa sengencho yeri nane litugo twasoma igawano genda matanga taringa nyokamakotwa taringa nyokakorokwa kulendo omonto okure
ande sababu nero ebukwetoete samango Isaya 43:10 Goteba. yagoteba Omonene ni gagoteba iga. amonene iwa kari serikali kari muntu ndi bwensiri ning'ogoteba Omonene. monene igoimo Nyasaye. uri otongete igoro nararia nensi nensoko kia machi n'ebintu byonsi biro igagoteba iga aha Imeni igo muri birori bane. inwe buna mwacha anora ikaransera buna mwacha korugoro Nyasaye ekararigerereti nakuruchinga nyokomoko nakuruchinga nyogokurukwa lakini ngoetani arabu otakana goikaranseta abemo teba mwezi ngo kirori yonga kirori igabana uwacha kaba kirori togwata ko umusyaiti bwamang'ana ngo chikobateria igogotora ayoboiri bwakoreta obosani bwakoreta kobono tobasa goetani babakirori onyasaye ikiaratebana inwe mbirori bane twensipi abanyarwanda mugambinga yandorende loandota etani yabwo ayangwakwana ebintu byawe gwakora etani yabwo hano ikaransa buno omusyaiti n'omuntu nakanga abatukoronjwa mwakwebika mwakora ikaransa bono mubaba basyaiti nanga ikorera nchuga ndakukibika mwakora bono ring'ana tore ebarigotebana aye bono goetani koba omochokoro goetani koba omwana onyarebe goetani koba omokoyare nyarebe naende igoro egoteba ing'ore teba ing'o kirori ong'o onyasaye iki Nyasaye atakirete birori baye igorende ase amang'ana y'ekoti ekero abasyaiti bakorangerigwa igo abanto mbaro babere bakominana gose bono bamina igo mbaro babere bakominana erinde yamanya kobana ng'ai tokorusya abasyaiti agarucha amang'ana aya erinde batokonyane igona Nyasaye nkorangeria ara abanto bonsi pi buna toikaranseta tamabere kirori ase ring'ana erimo bakominana rikominanwa abasongo bagung'ata great controversy ase eri enene yachagete kare korugoro ng'a saitani omo Lucifer akaba okoba n'eribero bakamina Nyasaye agatugutugucha buna tugutwa bona nabarebete ekeming'ano ekio iku bono okominana nabo bateba ekero Nyasaye ari gotonga abanto iga abatongete babere omosacha n'omokungu agateba nyusarara itu riense yonsi bona aba babere akabaha amachiko Mwanzo eyemo 17 omuchakana eyemo 15 iguna amang'ana achagete ase Nyasaye bono atagete mobe kirori korwa gatokogenda iguna atagete Eri Nyasaye akayebeka ase yanga ya igoro 17 17 egoteba ng'a korende amatunda akero omotora ase omogondo oyo abumba bere bagoterwa amachika ayo nagotongire nkwarengo nagotongire ng'a bono igo amachiko buna ogokora okomenya iga aha korende amatunda omotongi omochaki obogima na obatebirie mana abaire omochine simokomenya nendagera mokoria omoto omotaria amatunda korwa noyo okomanyera amaya n'amabe mokoria ogokuna mokwe
wana naende amatukara umuntu ndagaje umugundo ujyo isato kwino wasana abere nakinya zateba mokori nakimokaba nakinyitiyateba mokori mobaendike okomina na kwabeira abugo senkoraba kono kwabeira okominana nyasaga teba hakika utakufa na saidani teba hakika hamtakufa kono okominana kwabeira bakariete amakweli agacha asigeza kyamwanya abantu naenda akire abantu bagira matanga bayiranire gukika nande bayiranire abandi nabo bakure n'abandi bakira matanga bakire na rero iyo ntwacha matanga Yunes igako manyanga nasaye keragoteba ele kwanupe na saitani oteba oye kutega kwa igabane atakirgo kurwa onteji ngata tekene nyasaye gosinsa itani nakikete kitawoteji ayenkirari kararagote na nyasaye uwo yogokwane tene gotambi igobono agatewe kunuku dara basomera abantu bamenya tasense kali emyaka ya 87 twasomaga abantu bamenye sense igitabu ekirikire abantu batabara takirari n'amaye n'abantu ngukubare igumina wateba igonga kwa maguru mutakana isano elinde abwaro nyaberenda asoma ekebungo bya gatano bya wateba na agatamu ni yakurete emyaka 930 eliyagakwa ni yakurete emyaka 905 eliyagakwa madeni ngananta yetumumanyunga imumbira libyane eliyagakwa ikominanye kenani ni ya akorete emyaka 910 eliyagakwa ikominasana maarare ni ya akorete emyaka 553 na 93 na 95 eliyagakwa 18 yareti ni yakurete emyaka 950 nebere eliyagakwa 25 Metusera ni yakurete emyaka 950 eliyagakwa ibamubete kukorateba nakiyakora emyaka taraku emyaka nakurete mingi abandi kimyakanda abandi kimisana naisato kori ngana lyeroru abogocha gocha eliyagabaranaki igori kobara mukirori saitani musimasa nigatebana hepo nyakobekuna magore na mupu eliyagakwa andengane kamugochaga elinde kwagenda gawatebana amaene nasaye enyawekwana weurimasina tene nekene naseekoranguru katokolenda naigabano anyandikatamentebuku gatawateba omwenyira Yunesi nyangiye akamenya emyaka 53 eliyagabarandu arakwa namaene ntwakita matanga ahiwe omwenyira abereka ase emyaka 87 eliyagakwa igabane basaminaki naye nkomenyore emyaka gete emyaka igasingirinzinga ekereko babo obekwa
nkogwanira takoba ingana ringana sobugima bwaitu yes ekyagera eryagakwa nekera akwete ingana ebukora batebiga mbale bagukwa bale negesyo nambale bagukwa batali negesyo ase bukwende mbale bagukwa kuno omuntu omuliri nambale bagukwa kuno omuntu omung'ai igo nakyekogera nagokurwabu nakirori n'abantu ngokubali nainje gwandi ninkwe n'emyaka yane nyasara ambekerete etarahika nanganabaremboje nakure abatonyi batanzania bateretenya natembea nikiwa marehemu igari matorenya n'emyaka etarahika rinde goikomanya bing'ane erimo kwogota gwekwa ebyombe bibere byoka bibikire bali bakwete buna abantu abaliri nabalya bakwete buna abantu abang'anyi naye n'obuliri bw'endembole obubi ekyagera ebukuja batwale mu bantu gyekalakwa ekamawata bamwe yakwete buna etigiri mbuli biki obugobawo ebogokuma etigiri yani ebumba ebebukwa byamopa itamanye kigozi abo basoma muri zonde na igare no one zirikire yani abapwa ondaka tebe kinya nawe okuru mba kieta matanga ekida kieta kana ki okuru muare okuru gombuya gomonta ngara tanga gombuya ale tamanya ya bantu abatawati nyokure betenyogetimo gambu yakwa n'abandi mbarekera akure abantu bawulitana narebekwa yaya para ate abantu baraza amatanga ga izipike mazi cy'amatanga n'amata muntu bakwefi ati abantu babatemesenega muroti nakweti namwita banyina yatakwefi omaye tohuita banyinkuri kwa matanga kuri dangerous makana wita bantu kama bana na maroti na kwete na atakwete na ndo baya mbania igabana na ali moya wana akare myaka yo montra ikire na jakoba na gokwa numuntu we wakwa como tinde katuri bono enaro korane ngokukyo kokubekire sina iguro ataragwa kurebe nazatara kujyawe ubwatawa na nazae yapara kiwa n'abantu okukwa abantu baya bakenu ibintu gifite orakwi nasatara kiwa n'ataragwa kokurumiriye kujyagera hanyuma mata jabuno kinanya mata siya tota wala kawana eneriye nireningi doje mokena yati no tamanya siya karuguti korno no yetena eneriye nireningi ndoke tarobo kwa kore ridine ingana ndiko wakinesai lakini egani tabana oyo rura ridine idani na kwa yaba wakinesai kame tungo beto kona okomano ka kominanyi tungo na gatatu iguna nasai obo kumpora tra mali no kupora atai tra mali na baila kwete kali kira sebuku abande ba kwete na banta bariri na abande ba kuna banta banani okomano ka kominanyi inne tungo na gatatu Yana gaga siekreira aja tenyo krandi njiri ngatiga kwero akamanya kwewe yiko rugori gataraira Dika Basi senyi abao kwa kubono Kama Basi senyi abao senyi abao kwa kubono baba tayantokeku Ibana kwigene kama nene Nekwa Atarora na sembera na kiore. Iwo se garana ya tabaiga.
Number 1 ganyaka barangeri bobira bayanga abantu kuba koni myaka babekire na kibakora babeto nobe kwa tare wensi goseseniye mbara goseseniye akarebe kugoseseniye ndiya obekwa omamanyete no madena sama umugano yabataba umungina nyangi akabatizwa mwaka 1949 na kuruelio na tensenda zinji Kongo kinanja matana kuruelio tanya kabara kurukanisa gochokolio nonya antoria bakubeta maishi gomwete ngangale gotwa soko sesemi kwa gosita Igati moko sesemi ni gosati moko ora jere sesemi agan mukya tabaira ikiga kagera oyu mumanyi timesae nasaba tabana na sesemi kiagera tanyembera tukukure abantu bakure Dima iti bilioni moteire ngatia kule ekire mwana kibadde na bilioni 7 abantu bakure gocha bali kire bitabu n'abandi batali kire bitabu bakwitiriza ku byonsi n'ebyalo byonsi kali ndera bagocha gokurera Imena ndiro ariko kumwoka boku gukwa bakure ngota ni Hipukeri ngota rire erinde ekarabantu bonsi iguna yana isano 28 gatera igana gatu akira matanga ingana ndire mo gategwa ebimo moko mbere ingana ibinta abakonye mwara mbere niba abakonye yana isano 28 Timoku mia saya asamba ngana ya matanga ebuku ya batabima bara Karibu mwenye mwete mabaraki mo kumia eka kwa chama kanaro lakini yatara mo kumia atabantu bakira biriroba nangentembeyo nabaga yola yoga gitaya nda biriroba ekanda yeriko ya yiri kana gotigo yebota gotanzi neri bwe yebya ndamaraba Mwana kumenya yonga ngatinyare wakwa akidenti aiwa mate na kiapa mo kumya saya ihuwa nari ngana aha na kiesango chere hitu kondiri kabekiri yego ika aha ekera abantu bonsi barenga bonsi Mata bantu bamenye to kumo bakora naje kana kure unyesa nata nkere ngoja goikera ngoi kiwore bune mukeye kore mwete bana ya kirani nyumure ba mati inde bana ya benda mati ya kana mati go tiziko brate renzanguti ekara bantu bons bara se chimbere ime Asikimbera na topera mako byatu mubeka ya sembera aha bara igweli ogiri bara igweli ogiri nyasaye na bara buona basoke bakara naki basoke kuruo bona bono iguo na samangana kari bari ba menyete na gukuna abantu bariri mbago takwekana na bari ba menyete buna abantu abangai Yamna bago kabonzi pi Chikai church American events abantu bonsi naba menyetense obo kibabole bogeta obo sense obo kimumu muamu obo kimabokwara abe kugrupe naba menyeto obo kimobulungi bokikaine obo rabu obo sera abe kwensa yamengi bona aba bakobe kwensa yamengi ya moino abara benegesyo tomo Balia abare gukora maya asoko boku ko bogima bari bamenye to bogimo boronge bona
obogima bwoko igwe obogima bwoko na kifamilia buya obogima bwoko cyandikira ekenyoro bakoranye ekenyoro gito anganja babuya amarobaya n'abasakota kaganda cyana amagana agaiga marobaya tayene nyanja batandikira ekenyoro batandikira ekenyiyi batandikira abantu nk'akiyare ko buya bawoke andi bagene kunyasaye cyane no kugira nyasaye andi batatamaya bawoke uwo cyase okoboki ukobogima obokobokiwa baewe obogima bwa kare na kare nabalia abare gukora amabe bona abantu ababasenseru abantu ababamwamu abantu abayo bakwara abantu ababara ibintu bari kugikagika abantu ababwate kitabia kingabunekiye ikinyanjaba kuya kugwimiriga kukurya baraburembe ngabaganda gukira sokoboki uwekina sokoboki wabende kye wekina ntere ebukuyateba na mokorwa wetani yago cha na nyokamake na nyogokoro igogwacha naende bunango muna kirori omo nyasa nchoko magara kirori na terete ndia betego n'abantu ngo kubari nande mpaka maisano abantu bari ikire bamenyete bagakwa n'abantu bari batari ikire bonsipi igotoko magara kirori n'amana terete ekiagera egokora kwabo ngokubatunyana okubatunyana one kunakobategia kiro omonto nemaete nkora yaye abora ng'ai n'abantu isiko tokong'aina nyasaye genda yesi nyasaye obeka amaruse teba n'amakorande amasenserunde kindi moronge ori nyasaye moikona komo erinde otebe ng'a korubono nkentagete nkobere kirori ng'a amaene nayeugwana ekene ekiagera ekerote kobokia abantu abara abakora bunanche abara abasenseru bunanche mbaje kobona gesio kobaje kwaende kina basirikare na kare anja asende tayo tugosira gonta getemo motikanu ndakanyoro gomwakana na kare ntanga mo teba no ina yenga batwakara bakora ko ikadigo kaigana zato sesemi elinde toba pasta ngugo ne familia gabate gocha elinde turwaro toba sabere Usiwa kikwembe wakuye n'ingo byamono asobe twakoye ko n'ubyagiye oyo onyine nyasawe ko mai wato kiriro mu mwaka n'umya uno musomo kumenya omenya kiyateyo wasabire na yimba ladi ya wale nyasawe ko kora ajori bogoye ona ni watu abatingira sore tegele tema kwa tuibure ikera kwa sababu itasiri ya Yesu Kristo motore amen. Wafanye visema mwana mbiku wa sata nyata vya mono on the one of the family members mwana yungu mwana siri Holy oh okay sawa tubone yule oteri family okay mtakatifu iho uyise ko kwinye hunga na baba no bara ubatele nego ne saba ngide biya yana mukarazi biya man abana baba kanya bara sote biya ko kumbe humbu sote na baba njuota odara anko mai ba chango tiye ko mu chaso ko mai ba mbai ma ko kunye ndikai kasuri hiyo ndio kiasi ndio soko ya kueranga ya soko ya kuera aiche ni familia kui makoro njugo tangu ha njugo anko bila mwara ni tangu bila baba sisi nyuma tena kana tunashughulika mahali na kindo
na wandu ni matembara afirite tunashukuru sana bakore wangu antu bakore kana antu ani mawako bakore ya kusema sorry thank you baba krenta diamond thank you next watu wa mwanya kweba tuarule mkumu we are coming to mwanya kweba tumwape mwa Rose kayani maokrai sana wale kushikana kanisana wale kushikana kanisana kaya anko kwa nyorito anko njaa ngona wagobi kana nango kimbo iko kama chebabu anti chumba Diamond. Resi moja ni timu ya kiyama che. Beka mache si ndimo kiro. Haya, Diamond. Bono tuachile soko tenanga. Soko amini Marco Queen. Amini ya Ravera. Amini Rose. Marco Rose. Emele kuona home to Ongeta. Family ya Ongeta. Ongeta ndio chakera Nyanjoka ngo chanzo chetu hicho Nyanjoka mpumzika kitambo chanzo chetu hicho na ndio nalo tunakulia angu God bless you so much na ndio tarabuni mbi kika mwali ya mwa hapa ndibale sio jango ra unaona ndio maneno Nyanjoka maneno ya sisi hata mwali Mungu ana chama ni yetambi ono family ya anko Kindo abana baembale ngao ngai Vamos hori, vamos mdamati, vamos Diamond. Tuachie familia ya Jomo. Wana Anti-Paris. Alikuwa kuna mwesi edicha. Ivo, God bless you. Wana Anti-Paris mwapata from the Mamotoro Nyanjoka. Thank you very much. That's a much cool. Thank you. Diamond, God bless you. Thank you. Oyako kumbaye kile family ne bwa kumbaye mwanyangie kile family no yako kwa unchuru na ile family yenga nigo abaibu babo ako kwa John Kausi no na Miriam. May God bless you. Wait for the crowd. God bless you. No kwa tena ndio mbona tani ndio kwa tena mbona msisinye Mari jimetrotera haleluya. Aya oyako ku Chaifa Erinde Dibara, fruits of marriage, hallelujah. Aya, oyako is Bushner, Erinde Philo, may God bless you, fruits of marriage, oyako Moses, single and serious pastor, Tewanda Kupanga, Enyangia Kane, hallelujah. Amina. Aya, oyako Kumbaye, Bakile, Amamani Wali and Biano, hallelujah. Mamu mwaba mura sorry Emmanuel wako kwa Manuel yana msae utakuta hivi wangu ndio tupange sasa mwara unapata nyangi hivi hapo kwa mwega rudi kama mwana sokrosto na rudi anaona mramo kana Manuel na mbabu hapa ni nao wasi ndio kuombatia wako kwa mboka ari mutando kwa mamu mwabo uyo Mungu ito ngaro bwezi nayo aya oyako kurufu obiti ndipo ni muri mana zirimoto obiti ani ya nchoka marwa nero mono ole efisibon aya oyako kwa ombaye jadun ombaye ni every family nero waiga aya huyo ndo bakona Mungu kupita kwa ya fruits of marriage mama yeba single ibona na imo knowledge mwabu kwa kinyangi mwangu
nero mwana na kwa sasa iseke oya go kwamboka nero munone na nje go George Ongeta Oyone mwana tata musike bleka ndio pobika Nyanjo kasete around 2005, 2004, 2003 ariko nyabia kuna nyanjo goro kwa nyangere no rangi mwako yoga bote miaka 94 kwa bana sana watu kama tumeenda mbele musabira na watu tabo no mkono wale and mostly hapo ya kwa sisi mwanadamu na hapo hata yako ya kwa every day or ni sara bi bichuchu ikono mkono wala chingu ugo na maboni musungu kwanale otepota kibwana abateba ngansire lakini bwo mu royase tege ndanga na ubwana na ense tamanyete igere kondiso na nje namba epo kondite zeni we are pilgrims as a song so ko may God bless you mbanga ranza kwa mwako asikia matuko so ko babo sabini ndiamo sana bono machuma we are seeing your mountaineers encouragement we are seeing immeasurable visits here to inspire us and give us warmth. Abana banyasaya kwa Mungu wenda. Mungu enda Mungu banyasaya. Mungu yole nkei. Omo nene apokune na kwenzi pi toto kaso na urongo haki. Bwana Mungu enda mja ama abana yo monene, ebo njani bo monene, ebo rendu bo monene, ebo igoro ya ino, na abana ba ino, ne kituwache ino, amo na bionzi pi, abana Yesu Kristo mwote. Konene nimreme na korete agakora imirime na se kanisa bunomo baki muri konese monene umoderukas na ororengo masenya se kiyale kyaba abasai nigarenge umubwatanya na enda masenyo monene na ndigare ko osegete tai mono bono ebunde nebinge abona rete bi mutubarongo enda andense mugaki manasali yo musangene kano e family na bono se muna munga korire dochi hata kitoko sangiriria erongori lakini wana ndo tawangi waki dangije mungu ndangije nigare magukuru kosebaba mwako ngata nigare ese mugweta ora na kuna rogo Ero. Doing crazy dreaming
asenga kituko kumobereze abona ari kuburi muri Samuel muri sia Samuel moyo atutangana atugosaba tugende tusabe mutongi tata Nyasaye Yesu mu ikomo tentu akira asole simara baba yabona Nyasaye tuwakala ngambu yamona nembu yamona asenga tukwatende kuri mambi sabina twawusa mambi kala tuwuja kumurubelyo yo Nyasaye tate mino beyonso anyitikira asole tulabaka twakolire yamona asenga njugwa tuneneire watenenirie mbura sai tata matemwanda lyo nyawutwakana ni asili tuko watutangire Nyasaye mungena nyali kabukora mungena nyangige Nyasaye mungena kaboko timoka yamona asenga njugwa mwegero mabwa yama tukonsi amenyeta sense kinyo ikire kwa nyali kabukora Nyasaye tutwachire kabakerori ngonyali kaboko timoka na ndu twebolinga turabanga ntwara rauti mara kabagosemambi kitwanyaka batokora yamona asenga njugwa mosena abana mwalimu Sakaria Nyasaye ututomete monene abana bamwe abande bonse nabarumbali nabana babo umungeno yese monero kwanyasirete kotubye binene Nyasaye tata kwanyasa narasirete kwanyalire ko bukorara Nyasaye bigiro muwaka amona nabachikura mona abana basini asengera yabene obayegerere obatangira marwaira Nyasaye takanya wonjukana corona 19 na yande Nyasaye agere twensi pika tondero kole gasi yao asomugondo otuwalegane twensi asomugondo bakale nakala Nyasaye kago chikotumoka Nyasaye bono oralire nande twigene temune senga njara ola nsemo yao nande tutukumera nekerana nyaye kaboko boko monene yamuna senga njitwa gusabira amasaba yaitu Nyasaye mbara abakuru abakogenda ogenda bara Nyasaye nande kututo atikana tikaneke mubere imukatandere ko bamo ubuya bwawo no bulende bwatu bakoneka sana bakola kana igoro twasabira utayise kutomotori ito amen asante wala bamura bali baminto oyore gotoratika torae tureke kingwa Nokorega, batware ngeto kwate nega. Sawa, hakuna shida. Nikora bani mpaka nikutoka. Sawa, sawa. Legeza kamba. Tuko batanse. Bwana ngonya. Watu kakoruga. Yariko batekera neti eyende yose yariko koreka yariko babusa mone nabasini asemere memiya badikonensi wetu be district abona arorire mu atwareri yanda ligi yasinge nchogo sindikisomo ngina Nyasaye abaseseni nabo igo barisi baito abona ariko bere nenu ngambi yamon family members abumu aruro bworora asinge nchomo robiriyo Nyasaye abaseseni onon turange gukora nonye tuganyete kwene ndake naganto tusomeke bunge kamo erinde kwetera sike bunge kyo nakora kweburia ntu banyene buna twarorire ngojo mindo nyangige niga iranira asorotu na intu moigo nonyena batoko kolemeremeye abatu atira atwensi askinjira wao nge mambie yemo nenya rekane na intwe toira na asorotu erenga kigoika na intu toira na asorotu ekinare gotanga yanga abari negesyo bari bamwegenire Yesu nonyenga kiye ikire ogosemeri kubo gimogwa kale na kale mboro bona ariko sabanga na intu kutuko na bakore meremeye wazo makende ndoko para twakora kusaigo
Iga tusabe asino ichuko beko muberenge. Abona ari kuburi muri Samuel. Muri cya Samuel moyo atutangana atugosaba. Igende tusabe. Ora yabona nyasaye tubakira ngambu yamona nembu yamona sengenje kwatwende kube mambi. Sabuna twawusaba mambi kera tokoja kumurobereri oyo. Nyasaye tate bino byo twanyitikira asole turapaka twakolire. Yamona sengenje kwatweneneire watenenirie mbura. Saita kama temwanda leo tuwakana ni asili tuko watutangire nyasaye mungina nyali kabokora mungina nyambige nyasaye muya kaboko timoka yamuna singa jukwa mwegero ngogwa yama tukonsi amenyeta sense iyo kile nyali kabokora nyasaye tukwaje kabakeroli nyali kaboko timoka ndikwe bolinga turabanga ntwara ra utumara kaba gosemambi atukanya kabatokora yamuna singa jukwa mosena abana mwalimu Sakaria nyasaye olo tofomete mwanene abana bamwe abande bonse nabarumbali n'abana babo mungu no yase munero kwanyasirete kotubye binene nyasaye tata kwanyasa narasirete kwanyalije ko bukorara nyasaye bigiro muwaka amana n'abatikora amana abantu basini asengera ya bene obayegerere batangira marwaira ya nyasaye taba nyabonto kana corona 19 na yande nyasaye negere twensi pika tane ko kasi yao asomugondo otuwale kani twensi asobonda boka na kana nyasaye kawo chikotimuka nyasaye bono oralire nandi twigere demuna sengenjara ora semo yao nandi tukumerana kirana ya ko monene yamuna sengenje twa gusabira amasaba yetu nyasaye bara abakuru abakogenda kugenda bara bunyasaye nandi kututikana ke mubere imukatende ko bamo uya bwaone burende bwatu bakana kasamna okora kana igoro wasabira utayisi kutomotori ito amen. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you. With his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Neath his wings protecting hide you. Daily manna still provide you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Jesus' feet. Till we meet, till we
byanyorekane irikira ase bukweria abange babo maraira ase biro baime na mbabo bono otimokire goikachiga gichoko bokiwa ekere Mikaeli omoroti orio monene oyore Yesu Kristo ekera koira na so oroti bwaye Bibiri munego totebia bari bararira ase enchere yamo yo goitabera nanga obimungu nonarire ari bona sa nyasawe itumia biyamona ase ngecho yesere ya baba ya erira ase ngecho ko bwa kwao biyamona ase ngecho bamura bari baminto bakore mireme bya ase ngecho koroti enyombe zisenya kero yomo naendo banyonde karo nyasawe itotara kumanya nonye ngwetera ase mireme bagandete gokora eberi bagarigira ryo gokomanya biyamona nyasawe itase ngecho kwagende kone mi family nana bokwari gusaba na babe bakora gusaba kurutu cyaserinde tatubalemye n'ubijya bwago mubayisane obakonye kurituke rimo cyaserinde biyamona nyasawe itasaba dikones biyamona asene cyo barisi baito nakonzi bari bahusikanira asene cyo yasere yo mungina atose nikiro muntu korengana muno kwanja kwa ukore onekera turarwana ndito baswa nyumba basabire mu biro wawo tusane kema okuna kugusaba mwito kwetira asene